Sa'an de'iyo doonati ubbay de'iyosan ay malaalii? Wolaytti aqoy, duussay, ginay, galatay, giiray, keessay, oosoy ubbi salaame, ubbi saro. Ta matan Godaa sunttay merinawu anjjetto, ubbi salaame giyogaa. Inna qaykka hachchi yaasi giyogaa. Zino eesho taani Yeshi na'iya gayttada Yeshi bollan piriixida na'ee bollan ta giido haasayan issi naati wottido komenttiya Yesuusi be'in ta maraccee wooqqiis. Ta hayqqaas. Baggay giyobaa hinno xalahee ehiis gees. Baggay qa woygii? La he ugaaxiyo ayba xalahee Ta koyrokka gasttenne ha na'iya ay naatu cashshaa uyanawu qada yaasu ayba xalahe hanayo gooshshi ehiday qassi gays. Geeshin baggi qa woygii? Ta diraamaappe ne haasayay miichchiis goos issinniya qa. Ta waano ishshi ta waano? Ha ha. Saro waayetti waayettidi burukki biron gaxamidi wurssibeenna haranniya yaada qassi ta fiqireynyaa goos. Kezzam alfo terfo demo heezzantta oyddantta kifiliya ne digiriya ne digiriya cabbaxa uttidaara tawu heezzantta oyddantta kifiliya timirttiya awudakko wode gaa amaadoy asaraa ekkiyode attidaagaa ekkaya. Heshsha wode. Laa naatussi aymiroy baaweeyye? Asay digiriya oyqqidaagee hanssa oge sanchcha ugi uttiigiishin hini heezzantta oyddantta Issi layttaa giddon naato aappuna ha'i ha'i leemisuwaassi Baarichi hagaa Duubayeppe bi simmidi i ba simmin aappunaa oyqqi yeddide? Issi intte qoppite naato intte qoppite. Duubaye midireppe hanno unttiniyo hanno kareppe yaa Itoophiyaa geliis. Yesho giidi biis. Diinin geliis. Diinin shaarissiis giida. Olettiis, attiis. Meso oyqqiis. Mesiirakka hegaadan olay kiyiis. Qa aggiis. Qassi ha''i yeshiira dees. 35 oyqqi yeddida bitaniya hanna qassi macarashan yaada yelijinnetee fiqirenyaa yeggawusu. Naatoo hagaa hagan ishi ishi hagaa ayba ayba komenttiya nu ayba hassaabiya immane ha negeriyassi. Hassaabe sima nuuyyo baa. Baarichaa oyqqidi qachchite. Macca naatukko i shiiqennaadan. Ixxikko shiishshidi oliyogaa qachchite. Wa hayqqane. Hinna taata edenne a gooshiyora. Haa. I biidi issitoo tushido ubbay dulliyappe duuxxi kego bare. Hegee aybee? Heerashsha adde. Hanna qa beni awudekko wode amaadoy asira ekkiyo wodiyaa ekka yawusu. I hannoode beni aybakko tushidi aggidoogaa hinin I beni salo sa'a gufanttuwaara gakkin biron qassi yalijinnetee fiqirenyaa yino. Naatoo intte miicceeti, intte miicceeti, ta komenttiyan be'ido naati ubbay miiccees. Intte taayyo qofa immite, hassaabe immite, Yesuusi be'in. Ishshi hagaassi naatoo nuuni ayba hasttayiya immanee? Ayba qofaa immanee ishshi? Tawu ko giran gelaageegaa ayba qofaa immanee? Taagaa baggaara qofaa immiyoogee yesha ha na'eera gayttiyoogaappe qaxxita barshi ba ehido xaaxeerakka zibaazinkkiya i moyssana koshshees. I xayssana koshshees. Intte qaweegee intte harggee bayjje intte meskeppa aasayishallo. Hey, Amaaraynya hayqqaasu na'iya giri ekkada yiidaara. Shuhadan. Ayba intte oottiyoobippe harabi baawee? Mangistte siran fixeru gees. Fixeru giidoogee intte attuma naatukko woxxiyoogee attuma naatu macca naatukko woxxiyoogee oosoyye? Iitanne Yesuus be'in dabbarees. Ta ini haratuugaa ixxaa ixxidoogee qassi hiriyan kixxi ekki yiidi biyosen yiyosen i xallay tooliis. Hagee waani? Naatu hagee aybee? Enna Negerinse tuma qalddee baynnan giyoogaa. Issi baggay qaldde, issi baggay miicciyoogaa, issi baggay qumnegere giyoogaa. Ta qumnegerin gaana koyiyoogee anddenya yesha ha na'iyo qaxarada hannikko yiyoogaappe guyyeera yiyoogaappe ixxis giikko barchchi na'iyo guyyeera moyssiyoogaa. Ixxis giikko yesha barchcha ekkada ha na'iyo xeesada issippe gididi Yesha barchcha essada oonee ne koyiyo? Beqqa. Hanna yelijinnete fiqirenyaa gadu. Hagan i wozanaa aatti uttiis. Ayssi yeshi gortti. Hinkko zino koyidaara qassi ta qayyene yenee. Ayne bilene kuno metteshu bilene no. A akani har. የብሌኔ የትና የት ዞሮ የመጣ ሰውየው አንቺ ደግሞ የብሌኔ ነው እኮ። እሺ አደይ አይምሮይ baawe ubba duliwi wide aymiroy naatussi hini biida biidosan gelaa gino i han haraara des neeni biidosan gelaa gino malkkiya be'anawu guyye yee yaani ini naatettan attidaagaa biroo neeni aymon qammi xiskkosan aymon qoppaydda gadi gaada yaata yaatasa ስማ አረብ ያይቤ ዛሬ ጠዋት ነው ከአዲስ አበባ የገባሁት። ዛሬ ምን አይነት አዲስ አበባ ውስጥ ምን አይነት ብርቅ ስራ እየሰራሽ ሰው እስካሁን የሰው ቤት ነሽ ወይስ ሻይ ቡና ምናምን ሆቴል ነው ምናምን ነው ወይ ልብስ ማጠብ ነው? የሰው ቤት ከኩሽና ውስጥ እኮ ነው የመጣሽው። ከዛ እንደውም አማራቷ ubba wolayttattuwa muleera asa kiyada ubba yesho a anqoashashissidoogee tana michchistena si erenna asa kiyada ራስሽን አይተሻል። ግን ቆይ እችት ልጅ laage bawu iiti uttidi asaa iqissiyagaa hagaa xoossay tana baagiyagee ayba iitii? Tana koomentiyan miiccaagee ayba la ha waaxiyo ayba xalay eyday giidi koomentiyan xaafida naatu naatoo miiccaydda miiccaydda intte taasaa miiccay taani intte xaafido koomentiya miiccaydda maracci wuuqqaas yesuusi be'in እና አንደኛ የሹ neessi ta odiyogee aybee baricha ekkada ha na'iyo ekkada waana issippe heezzay issippe shiiqidi ባሪቹሲ ቀጥታ ጥያቄ oychchaagaasa iyyo woygada qaalaa geladi taassi qassi woygada geladi ha"i ne daanawu koyiyoy ተናሪ በቃ አለቀ እኮ ምርጫው የሱ ነው። ምርጫው የሱ ነው። ታውቃላችሁ ha"i ha na'iya baayyo qaalaa geliis hagawu qa yiidi yashisi qaalaa gelis biyagaara yiyagaara woxxees waatidi baaricha issisan waati essanee naatu begeetaa sim ha"i giran gelidaagee hegaatten naatu baaricha waatidi issisan essanee የሹ hagan ጨነቅሲ ባሪቻና ናዮ ነጤሳ ይሰውስ ከእሷ ጋር መኖር ነው የምትፈልገው ወይስ ከኔ ጋር ነው? ምረጥ፣ ከሁለት አንድ። ከዚህ በኋላ ያለው ነገር ያልቃል። ጋንንካ issi essagaasa hegaappe sinna mirccay aagaa ayimiro sayettappe attin nena cannaqissiyay baa yeesho hagan zibaazinkiyaara i woxxidi ehido xaaxanne aykkana huuphe sayettay. Intte immiyo hasaabee aybee? Taani yessi odiyoora hanno hariba barichakka na'iyokka shiishshada ለመወሰን ከእሷ ጋር ወይስ ከእኔ ጋር? ለእኔ የገባልን ቃል አለ አይደለም? ለእሷ የገባ ቃል አለ አይደለም? አሁን ዋናው ነጥቡ እሱ ሳይሆን ከእኔ ጋር ነው ወይስ ከእሷ ጋር? ከሁለት አንድ ምረጥ። ሀራይ ባትን ሀኖትን ከዛም የሱ ያው በኤሪዮgaa gasden shaahettis እና hegaadan oottana koshshees yeesho cannaqettana koshshenna neeni እና ባርቺ nenkka qassi ne giidosan issuwan eqqanaagee neeyyo ooso. Ya maccaagan ha maccaagan hinin yan han xalli xalli giyoogee ne hiwoti kasekka ne hagaadan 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 yaaniyoogaa taani woygidana hegaadan baarichin xifaatee de'ees. Eesoteesi mooreesi giidoogan daro naati baarichi miskiina baarichi aynne erenna baarichi hagaa yaanenna giida naati daroy dees. ግን ሁኔታ hagee ashinee i bessiyo ሁኔታ ubbay hanninkka hinninkka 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 a ስለዚህ ህይወት ባላ ሞሬስ በትዳር ሞሬስ ስለዚህ ማስተካከል አለበት። bana giigissana koshshees. Baayyo wossanana koshshees. Biyaagaara yiyagaara woxxana koshshenna. Biyaagaa yiyagawu maccaagawu qaala gelana koshshenna. Gelidoogaa na'iya hinippe gixxa ekkada qamman xiskkosan aymuwan be'a waana አይ የልጅነቴ ፍቅረኛው እሱ አልተወኝም ብላ ነው የመጣችው። እንግዲህ አይታችኋል። ስለዚህ intte hagaa bollan woygeetii? Naatoo intte woygiti? Intte giyoogaa giite. Haasayiyoogaa taagaa xalla ezggoppite. Intte giyoogaa xaafite. ቁም ነገርን issippe tamaarana, issippe be'ana. Ayssi tidaare ጉዳይ ubbaakka xeelliyaagaa gidiyo gishshataassi issippe be'ana. Intteegaa koomentiyan wottite. Inttiyookka koomentiyan zaariyoogaa gidikko zaarana. Komenttiyan zaarennaagaa gidikko inttiyo taagaadan biiduwa oottadakka zaarana. Qum negeren giyoogaa. Ayssi hagee nuuyyo xuru timirtti beet ነው። Gin hagee 35 macca 35 attumay qa maccaagaara woxerettiyogee hagee iitees tana. Diraama gidikkokka tana hagee iitees. Lo''iya timirttebaa ehiyoode lo''ees. Hagan qassi nuuni timirtte giidi ekkiyobay naatoo issibay dees. Ayssi giikko hanennabaa attuma gidinkka macca gidinkka hanennabaa asa qaala asassi qaala geliyobaa essana koshshees. In qassi hara baaletidaariya bollan haray yiidi xalqqaa geliyogaa aggana koshshees. Hagaa ta baggaara ta tamaarays. Beqqa. Hagee aybee? Hagee timirtteeyye aybee ishi? Aybee ishi? Aymuwan biyobaa woxxi yiidi onakka afaqqaraas, onakka be'aas gi woxxi yiyobare. Hagee qassi yan giiga uttaas, hayya gelettaas, ekettaas giyode haray qa yiidi gidduwan gelees. Naatoo intte giyobaa ane intteegaakka odite. Tana naatu koomentte gooshin gelaasi mesmeriya ereetii? Naatu koomentte gooshin gelaas godi bey. Ugaaxiya naawuppe yaade giya bayan baggay qassi qorqqori yaagees. Attuma na'iya qoy quma ma erekke isi maata demmenna maraa malatawusu. Xoossoo xalahiya digga. A bana be'ade tuma ta qum negeren gays. Quma ma erekke? Qumakko shiiqa erekke mulu. Beeteti naatu hinno yana xiigga uttaasu. Si hayqqanaaniya kuttiya baa hinno yana uttaasu. Ha. Ayna shin bekki yesho hagee aggidiki aggidiki goos. Xoosso. Ane naatoo intte giyoogaa inttekka giite, inttenaara sima siyidi hanettiyaabaa issippe miiccana.